Aasta emaks ei sobi naine, kes igal jõululaupäeval oma lastele uut isa tutvustab. Tahtsin ennast esitada aasta emaks, läksin komisjoni ette, tegin ennast kenaks. Ütlesin, et ema olen olnud pikka aega, kui tädi seal laua taga lõikas nagu saega, mis nimi, kui vana, mitu last ja kellega. Ühed tegin sellega ja teised tegin tollega. Kolm on poisid, viis on plikad, isa tõiden põhja. Võtsin lapsed kaasa ja kolisime puhja. Lehmi on mul kolm, kitsi aga kuus. Linna elus siieni on sitamaitse suus. Ise künnan põldu, veeran traktori, roolid, on tasuta taksud, renni ja kooli. Pärus on mul kolmikud Maret, Siiri ja Sandra. Süles ei jaksagi neid enam kanda. Palusin, et appi tuleks naabri Jüri, aga niisama tulla Jüril polnud huvi. Jüri tahtis panna kohe leivad ühte kappi, aga ega ma siis sellepärast kutsunud seda appi. Ütlesin, et maksan talle 3 eurot tunnis 2 päeva pärast. Jüril oli küll sellest pullist. Ta ei teadvad kedagi, kes oleks minus lihtsam. Kolmikute hoius sunni töögi on lihtsam. Tõepoolest, mul lapsukesed olid olnud armutud. Jüri oli kistud üleni karvutuks. Jüri küsis, kas ma olen hoidnud lapsi näljas. Tema kehas oli hammust tükke välja. Siis võtsin ette Gabrieli kolmikute isa, aga tema ütles, et ei talu meie laste kisa ja et tulevikus pole mõtet tema poole pöörduda. Ta edaspidi kavatseb meist veelgi enam võõrduda, näiteks juba ülehomme minevata merel, et teenida pappi oma uuele perele. Selles külas üks mees mulle sümpatiseeris, kuigi lugemise aseme tema alles veeris. Päeva ajal harjutas mediteerimist, külarahva rõõmuks ka leviteerimist. Lastele ta meeldis, oskas igast lõustu teha, aga tugevastest keesist oli kärbunuta keha. Liha ta ei söönud muna piimagi mitte, päevast päeva tegin talle nõgese pihve. See oli mees, kes ei väsinud, et suud mulle anda, kuid abielu randa, tulnuks teda kanda. Tädi teatas põlastavalt, oh sa jeerum, aasta emaks teie küll ei kvalifitseeru. Ütles nii, ütles naa, ütles matke see ootus, kui ei ole abielu, siis ei ole lootust. Läksin koju tagasi, vaatasin ringi, küla vahel oli väga vähe mees hingi. Ühel oli viinaviga, teise tõbi mingi, kolmas oli abielus, aga tõmbas ringi. Jüri tahtis päevast päeva ennast üles puua, haletsusest küla vahel anti talle juua. Viies oli rullnok ja kuues polnud sedagi, nii et põhimõtteliselt polnud seal kedagi. Teate ju, kui äärapäine tähemärk on sõnn, uskusin, et minulegi naeratakult õnn. Võtsin lapsed kaasa, läksin kontorisse tagasi, taas tädil kerkis küsimus, kellega ma magasin. Soovisin, et mulle antaks aasta ema tiitel. Tädi ei saanud aru, millega ma kiitlen. Vastasin, et vaata, mul on lapsi terve parv. Kõik on hästi hoitud, kõigil läigib karv. Kui lisasin, et tulevikus veel ma lapsi tahan, jäi tädil kinni hing, ta langes minestunud maha. Kui ta toibus, kurtis kohe kõrget vererõhku. Pakkusin, et tal on vaja värsket maaõhku. Selle asemel, et suurendada koolnute kuhja. Tulgu parem elama, minu juurde puhja. Pakun teile tööd ja oma ette aset. Vabal ajal näidata saab lapsehoidmistaset. Kui tädi tõi kuuldavale ahastava ohke, ütlesin, et pakun talle 6 eurot rohkem. Nüüd tädi elab minu juures, karjatab mu kitsi, pole vaja talle ravime, sest tema lööb. Meeldib talle Gabriel ja meeldib talle Kuldar, nendega ta peale tööd küla vahel hullab. Tädi on nii tahetud, et oh yes, igal jõululaupäeval on tal uus mees. Küsisin, kas olukord ei ole banaalne, tädi oli rõõmus, et ta on nii populaarne. Äsja oli tädi juurde asja toonekurel ja sündinud on kolmikult Kalev-Olev Sulev. Tädigi läks Jüri jõuda lapsehoidmist nuruma, selle peale Jüri pani metsa poole punuma, aga varsti oli Jüril vaja parandada pead ja väike lisa sisse tuleb teeks talle head. Kui Jüri astus laste jõuda, lapsed teda krabasid, Jüri nurga koha kohe ära tabasid. Itsekarjas tulles oli tädi väga löödud, lapsehoidja Jüri oli ära söödud. Nüüd tädil seisab kapis Jüri luu kere, eks see ongi tüüpiline Eesti kärgpere. Oli nii või oli naa, oli nii või oli naa. Kui ei näinud und, ma õppis lugupeetud tädi lõpuks elu tundma. Lõpuks! Tädi on nii tahetud, oh oh yes! Igal jõululaupäeval on tal uus mees. Tädi on nii tahetud, oh oh yes! Igal jõululaupäeval on tal uus mees. Tädi on nii tahetud, oh oh yes! Igal jõululaupäeval on tal uus mees. Tädi on nii tahetud, oh oh yes! Igal jõululaupäeval on tal uus mees.